Ini teori hidup diajarin Nabi Muhammad SAW. Usahakan bangun tidur sampai tidur lagi kamu di waktu malam tidak ada perasaan kebencian terhadap siapapun datang dalam hati kamu. Begitu ada sifat, ada benci, resepel, kesel sama siapapun, perangin. Hatimu lebih berharga daripada apapun. Hatimu lebih berharga daripada apapun, teman-teman sekalian. Sebab kamu mau sampai kepada Allah pakai hati kamu. Jangan biarkan hati kamu terkotori oleh apapun. Jeleknya hasut sampai Allah Subhanahu wa taala minta kita untuk berlindung dari kejahatan orang yang hasut. Kita minta sama Allah, mudah-mudahan Allah hindarin, Allah jauhkan sifat hasut ini dari dalam hati kita.